ʻOku ʻi ai kita. ʻIo ē. Lea mana heke lali tumotumo. ʻE hoa lalahi ʻe kuo fafano. ʻE mo e kau aka toe tuku atu. ʻO tau kai ai e kapukapu. ʻE mei he keiki fakatalutalu. ʻO fale lalava ē ʻo e hau. ʻE ʻio, ʻe ā, ē. Fakatapu ki he taʻehāmai. Fakatulou ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ko Kenipela, ʻa e Haʻa Ngunnawal pea mo hono kau taki. Fakatapu ki he ʻEiki Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia, Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka Tukuʻaho. Fakatapu ki he houʻeiki kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he ʻaho ni, fale ʻa matāpule mo e kau taki lotu. Pea mo moutolu kotoa ʻoku mou kau mai ki he polokalama okooko ʻa Loʻau ʻi he pongipongi Pulelulu ʻaho 28 ʻo Sepitema 2022. Ko au Luseane Lafitani ʻoku fakahoha atu mei he mītia faifio ʻa e University Loʻau, pea ʻoku ʻi heni foki ʻa Palōfesa Siosiua Lafitani, ke ma fakahoko atu ʻa e polokalama okooko ʻo e ʻaho ni. Ko e uesia ʻa e moʻui ʻa e kakai Tonga ʻi heʻenau fetukutuku holo mo fefolauʻaki holo ʻi Tonga, Pasifiki pea mo māmani. Ko e polokalama kuo ʻosi naʻa tau talanoa ki he fehikitaki holo ʻi Tonga ʻa tautolu. Ko e konga ʻuluaki ia, pea ko e konga ua eni ko ʻetau fehikitaki mo fetukutukuʻaki mo fefolauʻaki holo ʻi he ngaahi fonua Pasifiki, he ko Moana, ko e ʻaho ni ia. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Luseane, pea ʻoku ou fakamalumalu atu pē he talamalu ʻo e fonua, lotu mo e ako, fakamālō atu ʻi hono fakafeʻiloaki ʻa ʻetau polokalama ʻi he pongipongi ni, pea ʻoku ou kau atu pē pea mo Luseane hono talitali lelei kimoutolu mei he ngaahi tapa kehekehe ʻoku mou meʻa mai mei ai. ʻI he polokalama hangē ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Luseane, ma polokalama okooko fakaʻosi naʻa ma talanoa ki he fefolauʻaki mo e fehikitaki holo ʻi Tonga. Pea ma ʻamanaki pē ʻoku feʻunga ia ka tau hoko atu eni hangē ko e fakafeʻiloaki ʻa Luseane, tau hoko atu ʻetau talanoa ki heʻetau kamata ke tau fefolauʻaki mo fehikitaki pea mo e ngaahi ʻotu motu kehe ʻi Moana pe ko e Pasifiki, ē? Pea meimei ʻulungaanga tatau pē eni ia mo ʻetau talanoa ko ē ki Tonga, Luseane, ʻi he fehikitaki mo e fefolauʻaki holo ko ē ʻi Tonga. ʻOku ʻikai ko ha meʻa foʻou, ko e meʻa naʻe hoko pē kimuʻa ʻi he tūʻutanga ko ē ʻa e kau misinale mo e kau papālangi. Ka ʻoku ʻi ai hono faʻahinga fōtunga pe ko hono uho kehe. Ē, pea kehe ʻa e taimi ko ē naʻe kamata ai ke tau haʻu fakakonisitūtone mo e haʻu ʻa e sivilaise ʻa e Uēsite. Ka ʻoku toe angai pehē mo eni, ʻoku ou fie lave pē Luseane ke ta talanoa ange he naʻe ʻosi fai pē ʻa ʻetau fefolauʻaki mo Moana mo e ngaahi ʻotu motu kehe ʻi he kamataʻanga, ē? Pea ʻoku lahi e ngaahi fananga, ʻoku lahi e ngaahi tala tukufakaholo ki ai, pea taimi ko ē naʻe tūʻuta mai e kau misinale, naʻa nau mātā pē, ka ʻoku ou fie lave atu pē ko e anga ko ē ʻa e tala ko ē ki heʻetau tuʻu he kuohili mei heʻetau tala fakafonua pē. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fakangatangata ia ʻi heʻetau nofo ko ē pea mo e ngaahi ʻotu motu, he naʻa tau feʻaluʻaki holo pē tautolu he ngaahi ʻuhinga, ko e femaliʻaki, ko e ʻalu ko ē ʻo aʻu mai ki he kuonga hotau puleʻanga hau, ʻetau ʻalu ē ʻo ʻalu ʻo aʻu hake ki ʻolunga ki he feituʻu Papua New Guinea, ʻalu hake ki he feituʻu ʻĒsia, ʻetau ʻalu ē, pea naʻe fakafaingamālie ʻi he ʻaho ko ia ko e ʻuhinga ko e kalia, ko e kalia naʻa ne ʻave holo tautolu he ngaahi ʻuhinga pehē ko e ō pē, ko e nofoʻi, ē, ko e ʻuluaki ia ō ko e nofoʻi, ō ʻi he fakakaukau e puleʻanga hau, ō ko e femaliʻaki, pea mo e ngaahi ʻuhinga kehe pē Luseane kae fakafoki atu, ē? ʻIo. Mālō ʻaupito. Ko e talanoa foki ko eni ʻoku ʻi ai hano ʻū kongokonga mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakakaukau ko ē ki heʻetau hiki takai holo ʻi he Pasifiki. Kamata pē ko ē mei he kamataʻanga pe naʻa tau umi mei fē. ʻOku kei fai ʻa e talanoa lahi ʻa e kau ako Pe ko fē taimi naʻa tau umi ai, ko fē feituʻu naʻa tau umi mei ai. ʻA ia ko e ʻuluaki tau sio ko e ʻuluaki migration ia ko ē ki Tonga. ʻA tautolu. ʻA tautolu kau Polinisia Tonga. Ko e hoko atu foki ko e feoaki ko eni he naʻa tau umi ko ē pea tau ō. He, ʻasi e hisitōlia. Ko e ō ki Haʻamoa, ko e ō ki Fisi. Ko e ongo fonua lahi ia, ongo fonua ko ē naʻe lahi ʻaupito ai ʻetau fefolauʻaki, ʻa Haʻamoa pea mo Fisi. Pea hoko mai ngaahi fanga kiʻi motu kehekehe, ʻa ia ko ē naʻe ō ki ai e kau Tonga ʻo nofoʻi, pea naʻa nau ō ʻo tauʻi, pea nau ō ʻo puleʻi, ē. ʻA ia ko e ō holo ko ia, ko e ō holo hangē ko hoʻo talanoa ʻanenai Siua, ko e ō fakapuleʻanga hau ia ko ē ʻa Tonga. Nau ō tātānaki mai kakai, ko e tātānaki mai kau slave, nau ō mo fai e ngaahi ngāue lalahi ʻi Tonga, ē. ʻA ia ko ʻetau talanoa ko Fisi ia, ko e fuʻu hisitōlia lahi ʻo tautolu ʻi Fisi. Ē. Naʻa tau mei puleʻi ʻa Fisi kapau naʻe ʻikai mo e kau Pilitānia. Naʻe ʻalu pehē atu ʻetau lele ko ē ʻetau ō ko ē ʻo tau holo pea mo fakapōpulaʻi holo e kakai. ʻA ia ko ʻetau talanoa he ʻaho ni ki he ngaahi ō holo ko ia. ʻA ia ko e ō holo ko ē ha taha. Hangē ko ʻetau pehē ko ʻetau hiki atu ki ha kiʻi feituʻu. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa heʻetau fehikitaki holo. Ngaahi meʻa ʻoku tau pick up, pe ʻoku tau fakaangaanga ki ai, mo e meʻa ʻoku tau tukuange ʻi hotau ngaahi anga fakafonua. ʻOku ʻi ai e ngaahi liliu lahi ʻetau moʻui he taimi ko ē ʻoku tau hiki holo ai. Tau hiki atu ki Fisi, tau maʻu mai e ngaahi anga fakafonua e kau Fisi. ʻO mix up ia mo hotau anga fakatonga, ko ʻetau sio atu ki he fonua ko ē ko Lau, ko e kau Tonga pē ia. Pea ʻoku nau kei tauhi mai ʻe nautolu ia e anga fakatonga, teuteu fakatonga, ko e lakalaka, ko e hā fua e ngaahi meʻa, ē? Ko ʻetau ō atu ko ē ki Lau, hangē pē ha kau Tonga ʻetau ō atu ko ē, nau lea fakatonga, ē? ʻA ia ko e uesia ia e moʻui e kakai heʻenau ō ʻo nofo ha feituʻu, ē? Hangē ko ʻetau sio ko ē ki heʻetau kiʻi fehikitaki holo pē ko ē ʻi Tonga. Ko e ōmi ko ē e kau Niua ki Tonga, ʻoku ʻi ai ʻenau faʻahinga lea mo ʻenau tōʻonga. Ko e fuoloa atu pē ko ē kuo kamata ke mole atu ʻa e fakafasifasi e kau Niua, kamata ke mole atu ʻenau fanga kiʻi anga maheni, kuo kamata ke nau pick up ʻe nautolu e anga ko ē e kakai Tonga ko ē ʻi Tonga. Pehē pē ō atu ko ē ʻa Tonga ko ē ki Fisi mo Haʻamoa mo meʻa. Ko ʻetau sio he kakai kāinga ʻo tautolu ʻoku nau ō ʻo nofo Fisi, ko ʻetau fetaulaki mo nautolu ʻoku nau ʻosi maʻu e ngaahi characteristics ʻo e kau Fisi. Pe ko e kau Haʻamoa. Ko e meʻa pē ʻoku hoko he ʻunu holo pe ko e move holo ʻa e kakai ʻi māmani. Ko ʻetau ōmi ko ē ki heni, ʻa tautolu ʻoku nofo ʻi ʻAositelēlia, ʻoku lahi e ngaahi anga ʻoku tau pick up mei he matakali kehekehe ʻi ʻAositelēlia ni. Ko e anga pē moʻui ʻa e kakai heʻenau fehikitaki holo. Mālō Siua. Kātaki, mālō Luseane. ʻIo, ko e meʻa ko ē naʻa ke hanga ʻo huluhulu mai, ko e ngaahi moʻoniʻi meʻa ia ʻi he tukuʻau mai ko ē ʻo tānaki mai ki heʻeta talanoa ʻi he fuofua fehikitaki holo ko ē ki muʻa, ē? Pea ka aʻu mai eni, ʻa ia ʻoku ta pehē pē mahalo ʻe Luseane, ʻoku feʻunga ʻeta huluʻi mai ʻetau fefolauʻaki holo ko ia ʻoku hangē ko hoʻo toe ʻomai e fakakaukau ko ia ʻo Fisi, ē? Pea ko e mahalo ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou fie lave fakaʻosi ki ai Siua. ʻEtau sio ko ē ki heʻetau nofo ʻi Tonga he taimi ni. ʻOku ʻi ai hotau ngaahi anga, ʻa e mahuʻinga ko ē mo ʻete pick up ko ē ha meʻa ko ē mei ha fonua, ē? Ko tautolu ko ē ʻoku ʻi ai hotau toto Haʻamoa pe toto Fisi, ʻoku tau ʻomai ia ki Tonga ʻo tau, ē? Hangē ko e kau Fisi ko ē ʻoku anga nofo ʻi Tonga. ʻOku ʻikai ke fuʻu mole ʻaupito honau anga fakafonua, ē? ʻOku nau siʻi kei maʻu pē ʻenau anga fakafonua, mo ʻenau lea, mo e meʻa ko ia. Mahalo ko e meʻa ia ʻoku ou toe fie lave pē ki ai. Ko e ʻikai ke tau lava, ʻoku ʻikai ke lava human being ia ʻo taʻe maʻu mai ha ngaahi anga, ha ngaahi characteristics kehekehe mei he ngaahi fonua ko eni ʻoku nau ō ki ai. ʻA ia ko ʻetau sio ko ē ki Tonga, ʻilonga pē pē mahata. ʻOku ʻi ai hanau konga Haʻamoa. ʻOku ʻi ai hanau konga Fisi. Pea ʻoku kei aʻu pē ʻo ʻasi mai ʻo aʻu mai ki he taimi ni, ē. ʻOku ʻi ai hanau hā, pe ʻoku ʻi ai hanau hā. ʻO aʻu ki he ʻomai e faiva mo e meʻakai mo e, ko ʻetau sio ko ē ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku lava ko ē ʻo uesia ʻi heʻetau pē holo ʻi māmani, mo ʻetau hiki holo ʻi māmani. ʻA ia ko ʻetau foki, ʻomi ko ē he taimi ni ko ē, ʻomi ki heʻetau, ʻomi ko ē ki muli, ʻa e ngaahi ʻuhinga ko ē naʻa tau hiki mei ai pea ʻomai tautolu he houʻeiki mo e tuʻi, ke tau ʻomi ʻo experience, ē, ʻa māmani mei Tonga. ʻA ia mahalo ko ʻetau ʻuluaki kamata ko ē naʻe ʻi ai e talanoa hangē ko ʻAmelika, Nuʻusila, ko eni, ē. Mei he 50 mo e 60 ʻetau kamata ko ē ke tau ʻomi ki muli ni ke ʻomi ko e ako, pe ko e ʻomi ʻo kumi ha moʻui, ē, ʻo mo ngāue. ʻIo, ko e moʻoni, ʻoku ou toe fie lave atu ki he poini ko ē hoʻo talanoa ko ē Luseane ki he liliu ko ē hotau ngaahi ʻulungaanga ʻetau, hangē ko ʻetau sio ko ē ko e fakatātā ki he kau Fisi, ē? Naʻa nau nofo ange ki Tonga. ʻOku mole atu pē hangē ko ʻetau femaliʻaki, fetaʻaneʻaki ʻa houʻeiki. ʻOku ʻi ai e ʻū konga ʻa e moʻui e kau Fisi ʻoku mole atu ʻi heʻenau hiki ange pe ko ʻenau ō ange ʻi ha taʻane pe ko e hā faʻahinga ʻuhinga. Ka ʻoku kei maʻu pē, ʻoku mole ʻa e ʻū konga pea kei maʻu ʻa e ʻū konga ʻo tolonga mai. Ē, ʻa ia, hangē ko e pehē ko ē naʻe ʻomai e kau Haʻamoa ʻi he kamata ʻo Ngata, ē, ko e talanoa tatau, ē, talanoa tatau, ē. Kei toe mai pē pea ʻoku aʻu ki he ʻaho ni ʻoku tau kei sio pē ki he ʻulungaanga mālie. Ko e foʻi feulauʻaki foki mo e foʻi fehikitaki naʻe fai he taimi ko ia. Ē, he ʻoku tau fakatokangaʻi he hangē ko e Haʻa Fale Fisi mo e houʻeiki nōpele ko ē ʻo e ʻaho ni. Naʻa nau tupu mai mei he Haʻa Fale Fisi. ʻIo. ʻOku kei tolonga mai pē ʻenau ngaahi ouau faka-Fisi. Ki ʻosi eni fuʻu senituli ʻe fiha, ē? Mo ʻetau haʻa tuʻi. Mo ʻetau haʻa tuʻi, mo ʻene tolonga mai e haʻa tuʻi, ē? Tuku kehe ange ʻene haʻu he toto. Ko e ngaahi poini mālie ʻaupito. Pea hangē ko ʻetau sio ki he Tuʻi Kanokupolu, he talanoa ko ē ʻo mai mei ʻUpolu, ē, ʻi he haʻu ʻa e fehuhu ko ia ʻa e Tuʻi Kanokupolu hono ʻuluaki ʻa Ngata, ko e meʻa tatau, ē? Ka ko e meʻa ko ē naʻe hoko mai ki ai ʻetau fefolauʻaki Luseane he taʻu haʻu mei muʻa. Ko ʻene ʻosi ko ē fakalotuʻi ko Tonga, naʻe ʻikai leva ke toe ō atu he mālohi ko ē ʻa e lotu. Naʻe ʻikai ke tau toe ō leva ʻo tau fakapuleʻanga hau pe ko e. Tau kei ʻalu pē he ngaahi ʻuhinga kehekehe fakafāmili ka ko e ʻuhinga leva naʻe ʻasi mai ko ʻetau ō fakalotuʻi e Pasifiki. Ē? ʻA ia ko e foʻi fehikitaki mo e foʻi fefolauʻaki mahuʻinga ia naʻe ʻasi mai ko ʻetau ō ʻa e kakai Tonga ʻo lotuʻi holo ʻa e ngaahi fonua, fakalotuʻi holo ʻisa ʻa e ngaahi fonua Pasifiki, ē? ʻA ia ko ʻetau ō ki he ngaahi fonua Melanisia, ē? Ko e ō ko e fakalotuʻi. Melanisia, ko Fisi, ko Haʻamoa, ē? Naʻa tau ō ki Haʻamoa fakalotuʻi nautolu. Tau fakalotuʻi, tau fakalotuʻi e kitautolu ʻa Haʻamoa, ʻa e konga lahi ʻo Haʻamoa, ē? ʻIo. ʻA ia ko e ngaahi, ko e, pea toki fai. ʻA ia ko e influence kehekehe, ko e lotu, ko e hā, ko e hā, ē? ʻIo, he, ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē he migration pe ko e fefolauʻaki. ʻIo, moʻoni ʻaupito, ē? He ʻoku ʻikai ke, ka ʻoku ʻasi mai leva ʻa e, ko e ngaahi, kei hokohoko pē ngaahi ʻuhinga kehekehe, ka ʻoku ʻasi mai leva hangē ko ē ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku foʻou pē, pe mamafa ai ʻa e foʻi ʻuhinga ki he foʻi folau ʻo e ʻaho ko ia. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe talanoaʻi mai leva ko ē kimui mai he ʻosi e hake ʻa e misinale, fakalotuʻi tautolu, pea tau toki ō fakalotuʻi holo ʻa e ʻū ʻotu motu. Ē? Pea tau ō atu ʻo fakalotuʻi e ʻotu motu ko ē, pea ʻalu mei ai e kau misinale ki he meʻa ko ē, ke? ʻO ʻalu he ngaahi kamata mai he haʻu e Katolika, meʻa tatau, haʻu e ʻuluaki haʻu Uēsiliana, pea haʻu ko ē ngaahi lotu kimui, hangē ko e hoko mai Māmonga ko e ʻAhofitu, naʻe fai pē hotau kāinga e meʻa tatau. Naʻa nau ō ʻo folau atu ki he ngaahi, ko ʻetau talanoa foki eni ki he ngaahi ʻotu motu, ʻi he ngaahi ʻuhinga fakalotu pea mo e ngaahi ʻuhinga kehe pē anga maheni, hangē ko e femaliʻaki mo e meʻa. Ka ko e anga ia ko ē ʻa e ʻalu ko ē ʻetau ʻalu ko ē ki he ʻotu motu. Pea ko ʻetau nofo ko ē ʻi Tonga, Luseane, ka ʻoku ou fie lave ki ai kae fakafoki atu ē. Ko tautolu ko ē ʻi Tonga ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi toto kehekehe pe ko e ngaahi taʻataʻa kehekehe mei he ʻotu motu. Ē? ʻI he anga ʻetau fai mai he laulau taʻa. Ko ʻetau nofo ko ē ʻi Tonga ʻe maʻu ai kapau ʻe sivi DNA, hangē ko e ngaahi DNA, sio ʻilonga heʻetau sivi DNA. ʻOku ʻi ai hotau konga toto ki Melanisia, ʻoku ʻi ai hotau konga toto ki, ko au ʻoku ʻi ai ʻeku konga DNA ki Aotearoa, ʻa ia mahalo ko e kau Mauli, ko Hauaiʻi, pēseti atu ʻe 2, ē, ko Melanisia, ko Haʻamoa, ko ʻene ʻasi mai ʻa ia, ē, ko e fakafōtunga mai ia ʻa ʻetau fefolauʻaki holo ko ē ʻi he ʻotu motu, ē, kae tuku atu Luseane. ʻA ia mahalo ko e haʻu faka-DNA mo e ngaahi meʻa ko ē fakasaienisi ʻo ne hanga ʻo toe fakamanatuʻi mai kia tautolu ʻetau ō holo ko ē he Pasifiki, ē? Hangē ko ē. ʻA ia ko Tonga kotoa pē ʻoku pau ke ʻi ai hono konga ʻona ia, hono toto pe ko e taʻataʻa ki Haʻamoa, ki Fisi, ē? Pe ko e pēseti ʻe fiha, ka ʻoku ʻi ai ia ko e ʻuhinga ko e fefolauʻaki. Pea ʻoku ʻasi he toto, he ʻikai ke toe puli ai, because it's in the blood. ʻA ia ko e fefolauʻaki ko eni ʻa tautolu ko ē he Pasifiki, ko e exchange, ē, ko e ʻato ʻo fai e ngāue kia nautolu, pea tau maʻu mai ʻe tautolu ʻa e ngaahi lelei meia nautolu. Talanoa foki ʻoku ʻi ai ʻa e talanoa mo e mahalo ʻo pehē, naʻa tau ō maʻu mai e kava mei he Melanesian, mei he kau Melanisia, ē. He ʻoku ʻasi e kava ʻoku moʻui e, hangē ko ʻetau kava conference ko ē naʻe hoko. ʻAsi mai ko e kava ia ʻe fiha ngeau ʻa e faʻahinga kava, ē. ʻA ia ko e sio pē ko ē ki ha fonua ʻoku pehē fau e kava, ʻoku ʻi ai leva ʻa e meʻa ki ai. Ka ko e ʻuhinga ko ē ko ʻetau fonua, ko ē ʻoku ʻi ai ʻetau myth, mo ʻetau legend, ki he anga ko ē maʻu e kava. But, you know, if you look at it another way, naʻe lava pē ke ō, ko e ō ʻo maʻu mai kava mei he fanga kiʻi fonua ko eni Melanisia. ʻO ʻomai. ʻA ia ko e migration ia. Ko ʻete ʻalu ki ha feituʻu. He ʻikai ke te ʻalu atu kita, hangē pē ko ʻetau ʻalu ʻi Tonga. He ʻikai te te heka vaka kita ki Vavaʻu pea te foki mai ʻoku hala taha ke ha meʻa he te kata. Pau pē ke te toʻotoʻo mai. Pau ke te toʻotoʻo mai ha mango mei Vavaʻu, pe ko ha faina, ē. Ngaahi meʻa lelei ko e fonua ko ē ʻoku pau ke te toʻotoʻo mai. Hangē ko e ōmi ki heni, ko ʻetau foki ko ē ki Tonga, ʻoku fonu e scheme, e meʻa fakamuʻomuʻa e kau Tonga, hono ʻoatu e meʻa kehekehe ko ē mei heni ʻoku ʻikai ke maʻu ʻi Tonga. You can't help yourself. He kuo pau ke ʻave, ke te ʻave, pea te toʻotoʻo atu ʻe kita e meʻa ki Tonga. ʻIo, pea ko hangē ko e talanoa ʻoku kei ʻasi pē he ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou manatuʻi, ko e talanoa foki he ʻomai lahi ʻa e ngaahi meʻatokoni ko ē, hangē ko e ngaahi kakala, ē? ʻIo. ʻOku pehē foki ko e ʻomai mei Pulotu, ʻa ia ʻoku tau pehē foki ko Viti pe ko e ʻū fonua Melanisia, hangē ko e ʻomai e kava, ʻa ia ʻoku ke talanoa ki ai. ʻOku mahino ia ko e kava ko e meʻa ia naʻe lahi ʻi he feituʻu Melanisia tefito ki Vanuatu. Ē, ko e talanoa ko ē ʻa Craig Hoffman. Fakafuofua atu e kava ia ʻoku mei aʻu ia ki he 100 e faʻahinga ko e kava ʻi Vanuatu. Ē? Pea ko e kava ē kia nautolu ʻoku ʻi ai e kava kehekehe ki he meʻa ko ē. Kava kehekehe ko e faitoʻo pē ia ʻataʻatā. ʻA ia ʻoku tau sio tautolu ʻoku fuoloa ʻaupito ʻetau ngāueʻaki ʻe nautolu ʻa e kava he ʻoku nau ʻiloʻi hono ngaahi. ʻIo, pea mo hono faʻahinga kehekehe ki he hā. He ko e meʻa ko ē ʻoku ʻasi mahino mai naʻa tau ʻomi. Ko e faʻahinga pē foki e hiva e kava ʻi Tonga. Ē? ʻA ia ko ʻetau pehē, ko e meʻa ia ʻe taha ʻoku faʻa fai ki ai ʻeku talanoa mo Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau. ʻI he sio ko ē ki heʻetau puleʻanga hau, naʻa tau faʻa hanga maʻu pē ʻo ʻomai ʻa e ʻū meʻa lelei mei he ʻū fonua, hangē ko e talanoa ko ʻetau ʻomai e ʻufi, ko e pehē ko e kau meili pea mo e kahokaho, ko ʻetau ʻomi mei Pulotu. ʻA ia, ko ʻetau meʻa faka-Tonga he ʻaho ko ia, ko ʻetau ō atu pē ʻo fakasiosio e meʻa lelei taha. Ko e siaine lelei taha pē Pasifiki, ko e siaine ʻe Tonga. Ē? Ko e kau meili mo, naʻe ʻikai ke tau totolo mai ʻa ha fanga kiʻi ʻufi ʻoku ʻikai ke lelei pea toe moʻui lelei ki he sino. ʻA ia ko e ʻomai. ʻA ia ko ʻetau sio ko ē ki he kava, ko e kava lelei taha. Ko e kava, he ʻoku pehē ko e kava lelei taha pē ʻi Tonga. ʻA e kava ko ē lelei taha he tuʻu ʻa e kava ko ʻetau kava hiva, ʻetau kava kula mo ʻetau kava tea. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻa tautolu ʻetau fanga kui he fefolauʻaki mo e fehikitaki. Naʻa tau ʻave pē meʻa lelei taha ʻo ʻo tauhi, pea tau hanga ʻo ohi, pea tau ʻai ʻo hangē pē ko e ʻakau, ʻai ke nau moʻui. Pea ʻoku tau fakaʻamu pē Luseane ʻi heʻeta haʻu ki he ʻaho ni, te ta haʻu mai, ʻoku tau toe fai e meʻa tatau heʻetau folau mai he ʻaho ni, tau ʻave ha ʻū meʻa lelei ki Tonga, kae ʻoua te tau ʻave veve, ē? ʻA ia ko ʻetau ō atu ko ē ʻi he past, naʻa tau ō atu ʻo fakasiosio fakalelei, ē? Investigate fakalelei, naʻe ʻikai ke tau ō atu pē ʻo toʻo mai ha fuʻu hao ʻo foki mai mo ia ki Tonga. He kuo pau foki ʻo ʻomai e meʻa lelei taha ke ʻave ki he tuʻi mo e houʻeiki. ʻA ia ko e pē naʻe pehē pē ʻetau ō holo ʻi Polynesia, ʻi he Pasifiki. Sorry. Ko ʻete ʻalu atu ki ha feituʻu, ko e kapau ko e ʻuluaki aʻu atu ia ki he fonua ko ia, kapau ko e kau toʻa naʻe ō ki ai, ō atu heʻenau kalia, ko e ō fakasiosio. Ha meʻa pē ko ē naʻe fai ko ē he kau pālangi heʻenau ō colonize holo ʻa māmani. Nau ō fakasiosio pe ko e hā e meʻa lelei he fonua ko ia ke ʻave ki he kuini, kau Spanish, ē? Ko e ʻave ki he tuʻi Pilitānia, they had to do that. ʻA ia naʻe fai pē ia he kau Tonga ʻo ō atu, fakasiosio fakalelei, sio ki he meʻa lelei taha pea ʻomai leva he ko ʻenau foki mai ko ē ki Tonga, pau ke nau hangatonu ki he tuʻi mo e houʻeiki ʻo tala ki ai. ʻOku ʻikai ke ʻave ki ai ha veve, ē? Ko e meʻa lelei taha hangē ko e talanoa ko e ʻaho ni, ko e talanoa kehe ia he ʻaho ni, ē? Mahalo ʻoku kei lahi pē ʻe Siua, ʻoku ʻikai ke u tui au ʻoku ʻi ai ha Tonga ʻe foki ki Tonga mo ha veve, ē? He ko ʻetau sio ko ē ki heʻetau foki mei heni, ko e fanga fuʻu prawns lahi ko ē ʻa eni faʻo he meʻa ke ʻave ki Tonga ki he ngaahi kātoanga. Ko e meʻa lelei taha, ko e pulu lelei taha, ko e sipi lelei taha. I think we still do it. I don't think, ʻoku ʻikai ke u fuʻu tui au ʻoku tau ʻi ai ha taha ʻe faʻo ha veve ʻo ʻalu mo ia ki Tonga. ʻOsi feʻunga pē ʻetau veve ʻi Tonga, ē? Ko e meʻa, ko e fakapō ia kapau te te toe nofo atu kita ʻave ha meʻa ki Tonga ʻoku ʻikai ke, that's not useful. So, I don't believe ko comment ko ia. ʻIo, ka moʻoni. Lahi foki e toe fakavevea ʻa Tonga ʻetau ʻave veve. Ko e ke toe ha meʻa, ʻoku ʻikai foki e ʻū polokalama ia ko ʻetau faʻo e meʻa liʻaki heni mo e veve heni ʻo ʻave fakatau ʻi Tonga. ʻA ia ko e ʻuhinga pehē ki he taimi pehē, ʻoku tau mavahe leva tautolu ia mei he meʻa naʻe fai heʻetau fanga kui. ʻIkai ke faʻo ha ʻave ha ʻū meʻa pē. Ka ʻoku tau ako mei ai. Ka ke Luseane ʻoku ou tui, ka ta toe foki mai pē, pe ʻoku toe ʻi ai ha meʻa ʻi heʻeta talatalanoa ki heʻetau fefolauʻaki moana, ʻoku fiemaʻu ke ta aʻu ki ai, ka ʻikai pea ta hoko atu ki heʻetau fai atu ki he muli. Pea ko e Hangē ko ē naʻa ku touch pē foki ai ko ʻetau ō mai ko ē ki he fonua ko eni ko ʻAositelēlia, ko ʻAmelika, he ko Hawaiʻi, ko Nuʻusila, ko Pilitānia. Ka ko e lahi taha ko e migration ki Nuʻusila, ʻAositelēlia, pea mo ʻAmelika. ʻA ia ko e big waves ia ko e migration ko ē he ō mai ko ia. ʻA ia haʻu ko ē ki he ʻū fonua lalahi, ē? ʻŪ fonua muli, ē? Ē, ko e meʻa taha ʻoku ou manatu ai ke Luseane ko e, ʻa ʻetau hiki, ʻa e ʻikai ke ngata ai, ʻi heʻeku toe foki pē ki he fefolauʻaki ʻa e ʻotu motu. Naʻe ʻikai ke ngata ai ʻi ai e kau ʻoange fakakulupu ʻo nofo ʻi Tonga, ka naʻa tau toe ʻalu fakakulupu ʻo nofo ʻi he ʻū fonua. ʻI heʻeku ʻuhinga eni kimui ni mai, ē, ʻa ia ko e fakatātā hangē ko Fisi, ʻoku tokolahi ʻaupito ʻetau community Tonga ai ʻi he haʻu mai he ngaahi taʻu mai ko eni kimui ni, ē, ko Haʻamoa. Ko Haʻamoa ia ʻoku ʻi ai e fuʻu community Tonga lahi. ʻA ia naʻe ʻikai ke ngata pē heʻetau folau ki Haʻamoa ke lava ʻalu ai ki ʻAmelika. Ka naʻa tau toe folau e kau Tonga ia, ʻo ʻikai ke ō ki ʻAmelika, kae nofo ʻi Haʻamoa, sai ai pē ia ʻe nofo ʻi Haʻamoa. Ē, kae fakafoki atu, ʻIo, ko e ʻuhinga foki e taha ʻetau fefolauʻaki holo, ko e ō ki hotau ngaahi fāmili, ē? ʻI ai hotau fāmili Haʻamoa, tau ō ki Haʻamoa, ē? Pea kapau te tau lata ai, te tau nofo ai ʻi hotau fāmili. He ʻoku ou manatuʻi e talanoa ʻeku fineʻeiki, naʻa nau faʻa ō ki Haʻamoa ko e ō holidays mo honau uncle naʻe ʻi ai. ʻA ia ko ʻenau ō atu ko ē, ko e naʻe pehē ʻi he kimuʻa mo e right up to now. ʻOku ʻi ai hotau fāmili feituʻu, ko ʻete ʻalu ki ai, ē? Even here ko ʻete fanongo atu ki he folau. ʻAi ke u ʻalu ki he fai e mali ʻa Sione ʻi Hawaiʻi. Tau folau tautolu ia. Ko e kakai tautolu ʻoku tau, mahalo ko tautolu ʻoku tau lahi taha ʻetau fefolauʻaki ʻi he kakai Pasifiki, ē, ʻa e kau Tonga. He kuo pau ke te sio kita he ngaahi meʻa, ʻoku ʻalu atu ia ki he meʻa ko ē, ʻoku ʻalu atu ia ki he meʻa fakaʻeiki, ʻoku ʻalu atu ia ki he mali, ʻOku tau pehē pē tautolu, ʻoku ʻikai ke faingataʻa ke tala mai haʻate tamai pe ko haʻate faʻē, ha fonua kehe ʻoku fai ʻenau meʻa, pau ke te heka kita ia ʻo ʻalu ki ai, ē? Ko e meʻa ē ko ē ʻa tautolu Tonga ʻa e pau ke tau ō ki hotau ngaahi fāmili. ʻIo, pea ko ʻene fakaʻasi mai kia kitautolu ʻa ʻetau afo mo ʻetau toto pe ko ʻetau taʻataʻa ko ia. ʻA ia pē ko ē ʻoku ta hanga huluhulu mai e kamata ʻa e fefolauʻaki. Ē? He ko e naʻa tau folau kalia ʻi onoʻaho mo Pōpā ʻo tefito ki he kalia. ʻI he onopooni ʻoku tau folau vaka, pea mo folau vakapuna. Ē? Pea hangē ko hoʻo talanoa, fakamoʻoniʻi ia. Fakamoʻoniʻi fakasitisitika, ko kitautolu ʻi he ʻotu motu Pasifiki. Pea mahalo ʻoku hoko ki ai Haʻamoa mo Fisi ʻa e meʻa ko e folau, Luseane. Ē? ʻIo, ʻio. ʻIkai ke ʻi ai ha fonua pē Pasifiki, ʻa ʻetau folau mai, ʻoku haʻu e fuʻu kau folau ki he ʻū meʻa ʻoku fai muli, ko e meʻa fakafāmili, ko e meʻa fakasiasi, ko e hā, ko e hā. ʻOku ʻalu atu, ko e taʻu kotoa pē ia, ʻoku konifelenisi ʻe ono ʻa e ngaahi siasi lalahi pe toe lahi hake. Ē? ʻIo, ʻi muli ni. ʻI muli ʻi Tonga. ʻIo. Haʻu ki Tonga e fuʻu kau folau, haʻu e fuʻu kau folau. ʻOku maʻu paʻanga e kautaha vakapuna ʻe tautolu, ko e ua noa kapau naʻa tau kautaha vakapuna ke tau tānaki e paʻanga ʻetau fefolauʻaki. Ka ko e afo ia. Ko e meʻa fakamamahi ia Siua ko e ʻikai ke ʻi ai haʻatau kautaha. ʻIkai ke mahalo pē ʻi he kahaʻu ʻe ʻi ai ʻetau toe maʻu ʻetau kautaha vakapuna. Ka ko e ʻuhinga, ko e ngaahi ʻuhinga ia ko ē, ʻoku ʻikai ko ʻetau ō pē ko e ako, pe ko e ngāue. Ko ʻetau ō ko ʻetau ngaahi fāmili, ē? ʻO ke meʻa ʻetau ngaahi fāmili, tau ō sio kia nautolu. ʻOku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo tukuna ʻe hotau fāmili ke ʻosi ha foʻi māhina ʻe fiha. Pau ke tau ō tautolu sio kia nautolu, ē, vakai nautolu pe ʻoku nau fēfē. Ko e ʻaho ni ki he taimi ni ʻa e multimedia mo e, you know, social media, ʻoku lava pē ke te talanoa ki hoto tehina, pe ko hoto taʻokete, pe ko hoto tuongaʻane ʻi he ngaahi fonua kehekehe. Ka ʻoku ʻikai ke tatau ia mo ʻetau aʻu atu ko ē kia nautolu. Pau ke tau heka tautolu he vakapuna pe ko e hā, ʻalu kia nautolu, ē? ʻAlu ki heʻenau meʻa. Ko e Tonga ko tautolu ia he meʻa ko e folau holo. Ē, ko e ta haʻu fuʻu eni Luseane ki he ngaahi fonua muli, ē, naʻe ʻi ai e tō folofola ʻa e tama tuʻi ko Tāufaʻāhau naʻa ne pehē, ko ʻene fakakaukau foki ʻene tuku mai ke tau haʻu tokolahi ki muli ko e kau ʻi heʻene ngaahi fokotuʻutuʻu fakapolisia. Ka ko ʻene tō folofola pea naʻa ne pehē ko muli ko e fakalahi ʻo Tonga, fakalahi ʻo Tonga ki muli, ē? ʻA ia ko hono expand, pe ko hono fakalahi atu ʻa e kiʻi fonua siʻisiʻi ko kitautolu, ʻaki ʻa e ʻalu hono kakai ʻo nau nofo ʻi muli, ē? Pea ko ʻenau nofo ko ē ʻi muli, ʻoku ʻikai ke toe fakangatangata leva ʻa Tonga ki Tonga pē, ka ʻoku ʻalu leva Tonga ʻo fakakau mai ʻa e ngaahi fonua muli he ʻoku ʻi ai hono kakai. Pea ʻikai ke ngata ai, ko ʻene ʻuhinga foki ki heʻetau tokoni ange ki Tonga, ē? Fakalahi ʻo hono kakai ki muli, pea tau toe tokoni hono langa Tonga, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga mahuʻinga ko ē ʻetau ʻuluaki folau mai ko ē ki muli ni, ko e ʻuhinga ko ʻetau ō mai ʻo tokoni hotau fāmili Tonga, pea mo e ako, ē? Meʻa mahuʻinga ko e ongo foʻi, ʻoku ou tui ko e ongo foʻi ʻuhinga mahuʻinga ko ē naʻe kamata ko ē ʻo ʻomai ko ē kau Tonga ki Nuʻusila, ki he ngaahi polokalama ngāue ai. Ke nau foki atu ki Tonga ʻo tokangaʻi ʻo tokoniʻi honau ngaahi fāmili, ē? Pea mo e ako, ke tokoni ki Tonga, tau foki atu ki Tonga ʻoku tau ʻosi, ē, poto he hā, mo e hā, mo e hā, ʻo fakaleleiʻi ʻa Tonga mo ngāueʻi ʻa Tonga. ʻOku ou tui ko e ongo foʻi reason mahuʻinga ia. Pea tau ō mai ko ia, ʻo tau ō mai ʻo nofo. Lava ke tau nofo ʻi muli ni, ʻomai hotau ngaahi, so ko ʻetau ō mai ko ē ʻo nofo ʻi muli, kamata ke ʻomai hotau ngaahi fāmili, ē, ki muli ni. Pea tau nofo he ngaahi feituʻu, ʻo ō mai pē ki ai hotau fāmili, ko e meʻa ko ē mahalo ʻoku tau sio ai ki muli ni, ko e ngaahi cities lalahi ko ē pehē ki ʻAositelēlia, ko e ngaahi kolo lalahi ia ko ē ʻoku tokolahi taha e kau Tonga, hangē ko Senē, ko Brisbane, ko Melbourne, Ko e ngaahi feituʻu lalahi ʻa ko ē ʻoku ōmi ki ai hotau kakai ʻo nofo ki ai. Pea muimui ai pē honau fāmili ʻo ōmi ki ai. Pea ko e feituʻu lalahi foki ko eni ʻoku faingofua ange maʻu e ngāue, maʻu e moʻui ʻi heʻenau nofo he ngaahi potu lalahi ko eni ʻAositelēlia. ʻIo, ʻe ka hangē ko e talanoa, ko e ongo ʻuhinga tefito ia, ē? Ko e kumi ha moʻui, ko e ō mai ke langa fakasōsiale, langa fakaako, langa fakaʻekonōmika. Pea ko e meʻa naʻe mālie, Luseane, ko e meʻa, e foʻi meʻa ʻe ua ʻoku ou manatuʻi ʻeta talanoa ki ai. Naʻe hangē he kamata ko ē ʻa e ō mai ia. Tuku kehe ngaahi haʻu ko ē kimuʻa he 50, 60, 40, meimei ko e ʻū haʻu ko ia ki muli ni, ki he ngaahi fonua Uēsite ko e ō mai ʻa e houʻeiki, mo kinautolu pē naʻe kau papālangi naʻa nau ʻi Tonga pe ko ʻenau kau hafekasi. Naʻe ʻi ai ʻenau faingamālie fakapaʻanga ke nau haʻu. Tau talanoa atu eni 40, 50, 60. Kau ai mo e houʻeiki, mo e fale tuʻi, naʻe kau he kau fuofua ōmi ko e ō mai ʻo ako. Pea nau foki ange, ē. Ko e foʻi kaupeau ko ē ʻo e fefolauʻaki tokolahi, ʻi heʻene haʻu ko ē ki he tokolahi. Kamata mai ko ē he 60 mo e 70. Ko e ōmi, ko e fakakaukau ʻi heʻeku manatuʻi. Ko e ʻuluaki, ko e haʻu ia ko e ʻaho hangē ko e ō mai ki muli ko e ō ki hēvani. Ē? ʻIo. Ko e talanoa ko ē he ʻaho ko ia, ko e haʻu ki muli, ko e haʻu ki langi. Ē, ko e ʻalu ki langi, ko e ʻalu ki hēvani. Pea ko e meʻa kotoa pē naʻe fakaofo pea mohe misi e tokotaha kotoa pē ke aʻu mai ki Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika. Ē? ʻOange meʻa ko ia ʻoku hangē ko ē te sio ko ē ki he ʻū meʻa. Pea ka ha taha naʻe folau, ʻū meʻa fakaofo, ha taha naʻe folau mai, kuo haʻu kātoa e fāmili he fuʻu pasi. Fakaheka e tokotaha. Ko ʻene toe foki ange ʻoku toe haʻu e fuʻu pasi. Toe talitali, ē, ʻi he foʻou ko ē mo e mahuʻinga ko ē ʻo e fefolauʻaki ʻi he ʻaho ko ia. ʻAi, ka ko e taha. Naʻe mālohi Luseane ʻetau pehē, ko ʻetau ʻalu ka tau foki mai. Ē, fakalahi ʻo Tonga ki tahi ʻi he fakakaukau ʻa e tuʻi. Tau foki mai ʻo langa, tau foki mai ʻo hā, tau lī mai paʻanga, ē. Ka ʻe ō mai pē ko ē ki muli, kuo hangē kuo liliu ia e faʻahinga naʻe foki, ko e lahi taha, ʻikai ke toe foki. Hangē ko hoʻo talanoa. Ō mai e fāmili, pea kamata leva ke tokolahi leva he ʻū, meimei ko e ʻū siti pē lalahi naʻe fai mai ki ai, ʻa e kamata ʻa e ō mai Luseane, ē? ʻIo. Kamata lalahi ʻaupito pea kuo tokolahi ʻa e ngaahi fāmili ko e talu ʻenau ʻi heni mei he 50. ʻA ia ko hoʻo talanoa 60. ʻO nau ō nautolu ʻo nofonofo ai pē heni ʻo ngāue ai pē ʻo femaliʻaki heni, ē? ʻO start a new life. Nau begin, kamata leva nautolu ʻenau moʻui foʻou. Pea ko ʻetau talanoa ki he ngaahi moʻui foʻou ko ia naʻe ʻi ai hono fakaʻofoʻofa, naʻe ʻi ai hono fakamamahi, ē. Naʻe ʻikai ke pehē ke foʻi lele easy, pe faingofua ʻa e ōmi ko ē kau Tonga ki heni. Pea ʻoku lahi ʻetau sio, lahi e ngaahi investigation he kau ako, ki hono impact ʻa e ōmi ko ē kakai Tonga ki muli, ʻia nautolu mentally, physically, mo e hā fua, ē? He ʻoku ʻi ai, he ko e fuʻu ōmi pē ha kakai mei ha feituʻu ʻoku nau tupu hake ai. Ko e fuʻu fetongi lahi. Ē? Fetongi lahi ʻaupito ko ʻenau aʻu mai pē ko ē ki heni. Ko e ʻea ʻoku liliu. Ko e meʻakai ʻoku kehe. Ē, ko e weather, ko e kakai, ʻio, ko e lea ʻoku kehe. Tōʻonga moʻui ʻoku kehe. Ko e meʻa ko ē naʻe sai pē ia mo e faʻahinga talanoa ʻi Tonga, ʻoku ʻikai ke sai ia heni, ē? Pehē ia ʻoku rude, pe ʻoku taʻefakaʻapaʻapa. ʻOku ʻi ai e anga e kau pālangi mo e kakai ʻo eni, kia tautolu ʻoku tau mei Tonga, ʻoku fuʻu taʻefakaʻapaʻapa pea ʻoku te ʻohovale kita he faʻahinga anga ko ia. Ko e ʻohake e fānau he ʻuluaki ōmi ki heni naʻe faingataʻa. ʻOku ʻi ai pē hono faingataʻa. ʻOku ʻi ai pē hono impact ʻetau ʻalu ko ē mei hotau fonua tupuʻanga ʻa Tonga ʻo ōmi ki heni. Pea ʻoku tau kei experience pē ko e fanga foʻi uesia lalahi e meʻa ko e migration. Pea ʻoku ʻikai ko tautolu pē ʻoku tau uesia. Ko e kakai kotoa ʻi māmani ʻoku nau fehikitaki holo, ʻoku ʻi ai e uesia ʻia nautolu ʻi heʻenau ʻalu mei honau ngaahi feituʻu ko ē ʻoku nau tupu mai mei ai. Pea ʻoku tau talanoa maʻu pē, ʻoku tau sio he niusi, ʻoku tau sio ki he ngaahi meʻa ʻoku tala mai ʻi he kakai ko ē ʻoku tala mai ko e kakai migrants, ʻa ia ko tautolu foki ko e kau migrants tautolu. ʻoku ʻi ai e ngaahi palopalema, ē? Ko ʻetau fānau Tonga ʻoku ʻi ai e ngaahi palopalema. Pea ko e generation eni hono tolu. ʻA e fānau ʻoku nau tupu hake leva, ʻoku kei ʻi ai pē palopalema ia. ʻA ia ko e palopalema, ngaahi palopalema lahi eni, ko e tupunga ko e migration, ē? ʻOhovale pē koe, kuo toe fakafoki atu e faʻahinga ki Tonga. Fakafoki, hangē reverse migration, ʻoku nau toe fakatupu palopalema ʻi Tonga. ʻA ia ko e migration ʻoku ʻi ai hano lelei fakaʻofoʻofa. Pea ʻoku ʻi ai hono, ē? Hono uesia ʻoku ʻikai ke sai, pe ko e faingataʻa ʻoku ne cause, ʻoku ne fakatupu e faingataʻa ki he kakai ko ē naʻa nau hiki mai ki muli ni, ē? Ko ʻenau fānau. ʻOku ʻi ai foki ʻa e ʻū lea kehekehe ki ai ʻe Luseane he fakatotolo ko ē ki he fehikitaki ko ē mo e fefolauʻaki ki muli, ki he ʻū fonua Uēsite, ē? Ko e lea lahi ʻoku ngāueʻaki he tafaʻaki ko ia ko e cultural shock, ē? Ko e pehē ʻoku fuʻu ʻohovale, ē? ʻOhovale. Fakaeanga, ʻohovale ʻatamai. Ko e psychological shock, ko e psychological lag, ē? Ko e ʻū lea naʻa ku hanga ngāueʻaki heʻeku fakatotolo holo he ngaahi fonua ko eni ʻa e ki he moʻui ko ē ʻa e kakai Tonga, ē? Pea pehē ʻe Palōfesa Futa Helu ko e foʻi lea ʻe taha naʻa ne ngāueʻaki ko e perception balloon, ē? ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ʻa Futa he ʻū fakatotolo ko ē naʻa mau fai ki he kakai Tonga, ko ʻene pehē ʻoku tau ō mai ko ē ki muli, ʻoku ʻikai ke tau liliu ke tau ʻatepi, mo tau felānga, pea tau ʻilo e ʻū meʻa lelei, mo e tōʻonga moʻui lelei ki heʻetau fehangahangai mo ia he ngaahi fonua muli, ē? Ka ʻoku tau ō mai pē tautolu ʻo kei fai pē ʻetau tōʻonga moʻui faka-Tonga, pea naʻa ne pehē ʻe ia ko e vaivaiʻanga ia e kakai Tonga ʻikai ke nau lava ʻo hū mei loto, ne pehē ko e sio fakafoʻi pula. Hangē pē haʻatau sio pē ʻi loto he foʻi pula kae ʻikai ke tau sio ki tuʻa. Kae kehe ko e anga e ʻū fakakaukau naʻe hoko ko e ʻuhinga ko e hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ke talanoa ki ai Luseane, ko e foʻi ō mai, ko e meʻa ē naʻa ku fehangahangai mo e fakatotolo ko eni he ngaahi fonua Uēsite, ko e kakai Tonga. Naʻe fuʻu kamata pē, pea ʻoku hangē ko e talanoa Luseane, ʻoku tau pehē ni ʻoku holoholo hifo e palopalema mo e faingataʻa ko ē ʻi he cultural shock ʻi heʻetau kamata ko ē ʻetau ō mai. ʻOku aʻu eni ki he ʻaho ni he ʻū fakatotolo ko eni mo e ʻū meʻa ʻoku tau ʻilo mei he Loʻau. ʻOku teʻeki pē ke fuʻu liliu lahi ʻa ʻetau palopalema ko e faingataʻaʻia he kamata. Naʻa tau pehē foki ʻe siʻisiʻi ange palopalema ʻo ʻalu ke tau anga ki he ʻātakai ko eni muli. Ka ʻoku ʻasi mai, hangē ko ē ʻoku teʻeki pē ke tau kei nofo pē tautolu he loto pula. Teʻeki ke tau ʻalu ʻaupito tautolu ke tau felānga. ʻOku tau pehē ʻoku tau felānga ka ʻoku ʻasi mai ʻi he ʻū ola lahi ʻetau moʻui, ʻetau nofo muli, ʻoku tau kei piha, tau kei tōmui pē pe ʻoku tau kei ʻi he loto pula pē ko e anga ko ē ʻa e ʻū ola ko ē ʻoku fakatotolo he ʻaho ni mo e meʻa pē ʻoku tau mātā ʻe Luseane, ē? ʻIo. He ʻoku hangē ko ē, ʻoku manatuʻi ʻa e ngaahi talanoa ʻa e mātuʻa kimuʻa. ʻOku ʻikai ke tau anga. ʻOku tau taʻeanga ki he anga e fonua ko ē ʻoku tau ō ki ai, ē? He ko ʻetau sio atu, ko e hā e meʻa ka tau ō mei ai ʻo faingofua, ē? Hangē ko ē kia au ia, it's impossible ke tau ō mei hotau fonua, pea tau liliu ʻaupito tautolu ia ʻo hangē ko e kau Nuʻusila, ē? Pe ko e hangē ko e kau ʻAositelēlia. How on earth can we do that? Ko tautolu ʻoku tau human, ko e kakai, tautolu ʻoku tau ō mo hotau ngaahi anga. He ʻikai ke lava ia ʻo wipe, pe liliu ʻaupito hotau anga, ē? Mei hotau anga faka-Tonga ke tau ō mo anga kehe ʻi heni. Ke ʻuhinga ke suit ʻa e fonua ko ia, ē? ʻOku lahi foki ʻa e feinga ʻa ʻAositelēlia ke ʻai ʻenau ngaahi polisi mo ʻenau ngaahi palani, ko e ʻuhinga kia tautolu kau migrants, ke feingaʻi ke kiʻi faingofua ange ʻetau nofo he fonua ni, ē? Feinga lahi e puleʻanga. But on the other hand, hangē ko e lau Siua, ʻoku tau kei nofo pē mo e ngaahi palopalema ko ia. You know, aʻu ki heʻetau fānau ʻoku fānau ʻi heni, ʻoku nau toe tupu hake pē nautolu ia ʻo kei maʻu pē fanga kiʻi palopalema mo e ngaahi uesia ko ē naʻe maʻu heʻenau mātuʻa, pe ko ʻenau kui, ē? Naʻe ʻuluaki omi ko ē ki ʻAositelēlia ni. ʻA ia ko e, Hangē ko e talanoa ʻa Palōfesa Futa Helu. ʻOku ʻi ai ko e perception balloon, ʻoku tau ʻi loto, pea ʻoku faingataʻa ia tautolu ke tau break out mei he foʻi meʻa ko ia ʻo tau totally become Australian, pe ko tau totally become New Zealanders or Americans, because it's in our blood, ē? Ko ʻetau toe foki eni ki heʻetau nofo toto. Ko e hā e meʻa ka tau lava ʻo totally deny hotau toto ʻi Tonga ke tau tautolu become totally American, ē? Totally whatever, totally whatever. I think it's a really big ask, pea ʻoku tau sio ki hono ola ʻetau feinga, pea ko e feinga ko ia ʻoku uesia ai ʻetau fānau. He ʻoku lahi e talanoa e fānau, ke nau tupu hake ʻenau mātuʻa, faingataʻa ke nau communicate mo nautolu, ē? ʻA ia ʻe ʻalu ia e taimi ni ke tau sio ki he ngaahi palopalema, ko tautolu ko ē naʻa tau ʻuluaki omi mo ʻetau fānau, pea ko ʻenau fānau, ko tautolu naʻe ʻikai ke tau fuʻu lava handle lelei. Toe ʻalu hake ʻetau fānau ʻoku ʻikai pē, ʻoku ʻi ai pē palopalema. Toe ʻalu hake ʻenau fānau ʻoku kei ʻi ai pē palopalema. Not to say ʻoku pehē kātoa ʻa tautolu kau Tonga. ʻOku ʻi ai pē ngaahi fāmili ʻe sio ʻoku nau foʻi lava lelei pē ke nau nofo heni ʻo contribute he lelei ki he fonua, ka ʻoku kei lahi pē ʻetau palopalema faka-island, faka-island ʻa tautolu faka-Tonga eni. Pea ʻoku talanoa mai ʻa e lao, ʻa e kau polisi, ko e pilīsone, ē? ʻOku kei fonu pē ai ʻetau fānau. ʻA ia ko hono tala mai kia tautolu, ʻoku teʻeki lava ke tau lava tautolu assimilate lelei. Ka ko e foʻi lea ko ē ko e assimilate, ko e foʻi lea ʻoku fēfē, ʻoku ʻikai ke fuʻu sai ia he assimilate. He ʻoku ou loto au ke ʻi ai pē hoku Tonga ʻoku ʻikai ke ʻasi. He ʻikai ke u loto au ke hoa pē ʻa puli ʻaupito hoku anga hoku Tonga ʻoku ʻi ai he fonua ko eni. ʻIo, ko e fakakaukau foki ko ē ʻetau adapt, ē, pe ko ʻetau feinga ke felānga. ʻOku ʻikai foki ke hangē ko e talanoa ko ē ʻa Futa, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau liliu tangata, ē. Ko e meʻa mahuʻinga ko ē ʻi he talanoa ʻa Futa ko ʻene pehē, kapau ʻe siʻisiʻi ʻa e ako ʻa ʻetau kakai. Ē, ʻa ia ʻoku ne ʻuhinga, tau ō ʻo ako ʻi he ngaahi ʻapiako, pea kapau te tau lava ʻalu ki he ngaahi ʻunivēsiti, ʻe tokoni e foʻi meʻa ko ia ke fakamaama kitautolu ke tau sio ki he natula totonu e ʻātakai ko eni. Ē? ʻA ia ko e meʻa taha. ʻA ia ko ʻene sio ia ʻe help. ʻE tokoni, education, ʻio, ē? Education. Pea ko e meʻa ke pehē te ne lava ʻo tāmateʻi kātoa e palopalema. ʻIo, ka ʻe tokoni, ka ʻe ʻene tokoni. Ke tau ʻilo, he ʻoku ʻikai ke tau ʻiloʻi lelei tautolu e ʻū meʻa mahuʻinga ko ē ʻi he fonua ni. ʻOku tau haʻu pē tautolu ʻo fetaulaki he foʻi lēvolo ʻi hē, ʻo tau feohi pē tautolu ia ai mo e kakai ko ia, pea ʻikai ke tau poupoua, he ko e taumuʻa naʻa tau ō mai ai ki heni ko e tau maʻu ako. Tau ō mai tautolu ki heni ʻo tuku e ako ia, ka tau kumi moʻui, kumi paʻanga pē. Ē, ka ko e meʻa lalahi ʻe ua ko e tau kumi paʻanga mo e kumi ako, kumi ʻilo. Ē, pea ko e tau tuʻu ko ē hangē ko ʻAositelēlia ni. ʻA ia ko e foki mai ki he talanoa ʻa Futa, pehē leva ʻa Futa, ko e ʻuluaki ko e tau ako, ke tau ako, ako ʻetau fānau ʻo ako ki he ngaahi high school, kolisi, aʻu ki he ngaahi ʻunivēsiti ke tokoni. Ke hanga ʻenau hanga ʻo analyze mo ʻenau siofi e fonua ni, mo e ngaahi meʻa mahuʻinga. ʻA ia ʻoku teʻeki ai ke tau ʻilo. Ka ko e meʻa ʻe taha, ke tau ako, ʻa kitautolu, ʻa ʻetau feinga ke tau ʻilo pē ʻi heʻetau fefaʻuhi mo ʻetau feohi, ʻa e ʻū meʻa mahuʻinga e fonua ni. Pea kapau naʻa tau haʻu kitautolu ʻa e mātuʻa ʻoku ʻikai ke tau lava ʻa e ngāue ko ē, mo e ngāue ko ē, ʻoku ʻikai ke sai ʻetau ako. Pea tau feingaʻi ʻetau fānau, ē, kapau naʻa te toli kālepi, ē, pe naʻa te hā, ē, hā faʻahinga ngāue, labour, hard labour. Pea pehē ʻe Futa. ʻE ʻi ai e fakalaka kapau ʻe ʻalu hake ʻete fānau, toe fai ange nautolu ha ngāue taha ʻi he ola ʻo ʻenau ʻaonga ʻo ʻenau ako. Ka ko e ngaahi talanoa pehē, Luseane, ko e ʻuhinga he ko ʻeku vakai ko ē ki ʻAositelēlia ni, ki he kakai Tonga ko ē ʻAositelēlia ni. ʻOku ʻikai ke ʻalu fakalakalaka ʻa e ako, pea ʻoku ʻikai ke ʻalu fakalakalaka ʻa e ngaahi ouau lahi ia ke tau sio atu ʻoku ʻi ai ha faʻahinga liliu hake ʻa e anga ʻetau founga fai. Ko e foʻi founga fai pē ko ē he kamata, mo ʻetau anga pē ʻetau sio ko ē he kamata, he 70 tupu, mo e 80 tupu, ʻoku teʻeki pē ke liliu ia ʻo aʻu. Malavalava ʻetau ʻū meʻa ʻatautolu ia, ʻetau fai ʻetau meʻa faka-Tonga. Malavalava ʻetau meʻa tautolu ki Tonga. Ko ʻetau talanoa eni, ke tau lava ʻo ʻalu fakataha mo e foʻi ngaahi meʻa mahuʻinga ko ē ʻo e fonua ni, pea ke tau hanga ʻo mahinoʻi lelei ʻa e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻo e fonua ni, pea ʻasi mai ʻoku ʻi ai ha ola, fakasiʻisiʻi atu ʻa e kau ʻa ʻetau fānau ʻi he ʻū faihia kehekehe. Ē? ʻIo. Ka ko e anga pē foki ʻa e talanoa, Luseane, ē? ʻIo, he ʻoku ou fakakaukau lahi ki he meʻa ko eni, Siu, he ko e ngaahi fāmili. Nau ngāue, hangē ko e ngāue fakaleipa. Ngāue mālohi, ē? ʻO hake ʻenau fanga kiʻi fānau. Pea neongo kapau naʻe ʻikai ke nau toe ako, ʻoku nau toe ako pē lēsoni mei heʻenau tangataʻeiki mo ʻenau fineʻeiki, nau toe ō pē ʻo ngāue, ʻo contribute. Ko ʻeku sio ʻaʻaku ko e contribution ia, whatever way, ki he fāmili, ʻo ʻai e fāmili ke mālohi mo tupu lelei, mo ʻikai ke ō e fānau ʻo fai ha ngaahi hia. Whatever contribution, whatever work, ʻoku ou tui au ia ko e foʻi kī ia ki he meʻa ko eni. He ʻoku ʻi ai pē ngaahi fāmili naʻa nau ō ako, ʻoku kei palopalema pē ʻenau fānau. ʻI ai e fāmili naʻe pehē naʻe ʻikai ke nau ako, ʻoku kei palopalema pē fāmili. ʻA ia ʻoku ʻi ai e fanga foʻi kī meʻa ia ki he ʻuhinga ko eni meʻa ʻoku break down ai e meʻa ko eni ʻetau fānau pea nau siʻi ʻoku ō faihia, ʻoku ʻikai ke nau toe pehē naʻa nau toe ʻi ha moʻui. Faingofua foki e faʻahinga moʻui ʻi ʻAositelēlia ni e faihia he lahi e paʻanga, ē? Pea ʻoku tau pehē leva ko e meʻa ni ʻoku tau kuikui tautolu ia ki he lahi e paʻanga. Kae tuku e meʻa ko ē, ʻa e meʻa ko ē, ko ʻenau ō ko ē ʻo hū he ngaahi meʻa ko ē, ko e ō faihia. Ke maʻu e paʻanga. He ko e meʻa faingataʻa ia, Siua, e meʻa ko e paʻanga. Ko e ʻasi mai ha kiʻi tola. Tuʻu mai ha taha ʻomai haʻate paʻanga 100. Ko eni te u ʻeke atu ʻe kita pea, ʻe Sione, Siua, ko e paʻanga ʻe 100. Mei fē ʻoku ke haʻu mo ia? Tā ko e paʻanga tila ia ʻa Siua naʻe haʻu ʻo ʻomai maʻaku. Ka ko ʻetau humanity ia, ko ʻetau, ko e tangata, ē? ʻIo, ko e meʻa ko ē, ʻi heʻetau ō mai ko ē mei Tonga, Luseane, ē? Tau ō mai ko e kakai ngāue mālohi tautolu. Ko e hā pē faʻahinga ngāue te tau fai, ke maʻu e silini, ē? Pea ko e foʻi fakakaukau ko ia, ngāue mālohi tatau pē pe ko e hā e faʻahinga ngāue. Ka te ʻalu ʻo leipa, leipa mālohi. Ka ko e poini, kuo liliu nai ʻetau fakakaukau pehē. Ē? ʻA ia ʻoku ʻuhinga pehē ʻa e talanoa mo e talanoa ko ē ʻa Futa. Kapau naʻe leipa mālohi pehē ʻete tangataʻeiki. ʻOsi ʻene foʻi toʻu tangata ʻe tolu kei fai pē ʻe he fāmili ko ia e foʻi leipa tatau. ʻOku ʻikai leva ke ʻi ai ha fakalaka ia. Maʻu e foʻi kumi paʻanga ia. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku ou fakatonga ai ko e ʻaho ni ia. ʻOku kei tatau pē mo e kamata. ʻOku ʻikai ke tokanga e Tonga ia pe ʻoku fakalakalaka ʻene moʻui fakangāue. Tokanga pē Tonga ia, ko e hā pē foʻi founga ʻe maʻu ai paʻanga lahi. Ē? ʻO aʻu atu ai pē ia ki he faitoʻo konatapu, ko e founga ia ʻoku sio e Tonga mo e toʻutupu ʻoku maʻu vave ai mai e foʻi meʻa ko ia. ʻIkai ke fai hano sivi ia, he ko ʻene maama fakaako ʻoku fai ki ai e ʻuhinga, ʻe malava leva ke hanga he maama fakaako ʻo tala mai, te ke lava ʻo fai e foʻi ngāue pehē ʻe maʻu ai e sēniti lelei, ʻa ia ko ē te ke fai pē ʻi he foʻi, ʻa ia ko ē ʻo sēniti lelei pē ʻo hangē pē ko e sēniti ko ē pe toe sai ange, kae toe maʻu ai e foʻi maama makehe ki he moʻui fakalūkufua, ē? ʻA ia ʻoku ʻikai ke tau pehē ʻoku maʻulalo, ē? Ka ko e anga ko ē fakalakalaka, ʻoku tau sio ʻoku ʻi ai ʻa e ngaʻunu, ʻa e fakalakalaka, ʻa e moʻui, pea mo e mahino ange ki he anga ʻo e foʻi ʻātakai ko ē. He ko ʻene ʻikai ko ē ke tau mahinoʻi ʻa e foʻi ʻātakai ko ē ʻo muli ni. ʻIkai ko ē ke tau mahinoʻi lelei ʻa e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻi heʻetau anga fakafonua, mo e meʻa ʻoku mahuʻinga hē, mo e meʻa ʻoku na fekauʻaki. Pea ko ʻetau hanga leva ʻo fai fio, mo tui fio noaʻia nautolu, ʻoku toe fihi ai ki heʻetau moʻui. Ē? ʻA ia ko ʻuhinga pē. Pea ʻoku ʻi ai pē ngaahi fāmili tokolahi ʻe Siua. Neongo kapau naʻe leipa e tangataʻeiki ko e ngāue mālohi, lava ʻo maʻu honau kiʻi ʻapi, ē? Te ʻohake hake pē ʻa e tamasiʻi ia pe ko e ongo tamaiki tangata ʻo fai e ngāue tatau, ʻo maʻu ai, ʻo fakalakalaka pē ʻenau moʻui ʻanautolu ʻi heʻenau sio. Pea nau fiefia pē nautolu, pea nau contribute lelei ki he sōsaieti mo e moʻui. ʻOku ʻikai ke pehē ia kuo pau ke te pehē, ka te pehē, ē. He ʻoku tau ʻosi ʻiloʻi ko e meʻa eni ʻoku faingofua, ʻoku simple. Tau sio atu ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko hē, ʻoku ʻalu ia ʻo pehē, ē. You never know. ʻA e curve ball ko ē ʻe haʻu mei he society mo e kakai. Ko e meʻa pē ʻoku tau ʻiloʻi kapau ko e contribution ha fāmili ki heʻenau moʻui fakaʻaho ke ʻalu pē ki ʻolunga ke fakalakalaka. Ē? Mahalo ko e foʻi kī ia. Ke fakalakalaka kae ʻikai ke ʻalu ki mui. He ko e sio atu ki he ngaahi fāmili pālangi ʻe niʻihi. Kapau ʻe palama e tangataʻeiki ia, ʻe toe ʻalu hake hono foha ʻo palama. Ka ʻoku maʻu ʻenau moʻui lelei mo ʻenau, hē? Fakalakalaka ʻenau moʻui pea ʻalu atu e kau leka ʻo hoko atu hē, ʻo ʻalu atu e kau leka hoko atu he moʻui ko ē. You know, it's not about ʻoku sai ange, kae kovi ange. No. ʻOku ou tui ʻaku ia kapau ʻe lava fakalakalaka e moʻui ha kiʻi fāmili. Whatever it is they do. Ē? ʻIo, ka ko e fakakaukau foki ē Luseane kapau naʻe tau pehē naʻe leipa, ē? Pe ko e hā e faʻahinga founga e leipa. Ko e ʻuhinga ko ē ʻetau talanoa ki he mahuʻinga e ako ʻene hū mai. He ko e ngāue kotoa pē ia he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai hono certificate ʻaʻana ia mo hono mataʻitohi. Ko e ʻuhinga he kau lelei ki he tokotaha leipa, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha leipa he taimi ni ko e leipa mahalo ko e peseti ʻe 95, 9, pe ʻoku toe ʻova hake ai e leipa kuo pau ke ō ia ʻo ako. Ka ko e ʻuhinga pehē ʻa e fakakaukau ko ē ʻa e fakalakalaka. Leipa pē kapau ko e palama. Kapau naʻa ke palama ako ʻataʻatā pē ko hoʻo sio. Ko e trade foki e sio naʻe hala ʻeku fakalea. ʻIo, ē, ka ko ʻetau talanoa, ko e meʻa ko ē ke mahuʻingaʻia ʻetau community, ʻe te ke lava pē koe ia ʻo maʻu haʻo ngāue leipa, taʻe maʻu ha certificate. Ka ʻe toe kehe ange hoʻo maʻu hoʻo certificate ki he anga e fakalakalaka. He ko e ʻaho ni, ko e leipa kotoa pē ia, pe ko e lahi taha e leipa, ʻoku fiemaʻu e certificate, fiemaʻu ke ke ʻalu koe ʻo toʻo e kiʻi certificate. ʻA ia ko e faʻahinga fakalakalaka. Kau palama ʻo ako. ʻA ia ko e fanga kiʻi fakalakalaka pehē ko ʻetau talanoa ki ai, ke ʻomai e ako, ke fakamahuʻingaʻi, he ko e foʻi matapā tefito ia ko ē ʻe lava ʻo hulu ʻaki ʻa e ʻū meʻa ki heʻetau nofo, ē? He kuo pau mahalo ke hangē ko ʻetau sio atu ki ha taha ʻi Tonga fakapotopoto, ē? ʻI ai ha taha ia ʻoku siʻisiʻi ʻene kiʻi sēniti ka ʻoku fakapotopotoʻi pē ia, ē, ʻo lava pē ʻo tokangaʻi pē hono kiʻi fāmili ʻaki ʻene kiʻi vahe. Naʻa tau talanoa ki he meʻa ko ia, ʻi heʻetau talanoa casual pē. ʻA e meʻa ko ē ko e fakapotopoto, ē? Taimi niʻihi, taimi lahi ko ʻetau ō mai ko ē ki muli ni, pea lahi ko ē paʻanga, kuo ngalo e fakapotopoto ia, he kuo tau spend noa ia ʻetautolu e silini, ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio ki ai, neongo ʻetau kiʻi fakavalevale ʻetau ō mai ki heni, ka ʻoku ʻikai pē ke ngalo ʻa Tonga. Ē? ʻOku kei lele pē paʻanga ʻe piliona ki Tonga mo e hā fua. ʻA e ōmi ko ē, ʻa e ʻofa ko ē ki Tonga. Neongo ʻetau ōmi ki heni. Neongo pe ko e hā ʻetau fanga kiʻi ngāue ʻoku fai, mo e ako ʻoku fai. Ka ʻoku ʻikai pē ke tuku e lī silini ia ki Tonga. Ē? ʻIo, ko e meʻa ia ʻoku ʻiate kitautolu ia, pea ʻoku ʻi ai ʻa hono lelei, ē, pea ʻoku toe ʻi ai ʻa hono fakatuʻutāmaki, ʻa e ʻikai ke tau mahuʻingaʻia kitautolu ia ʻia kitautolu, ē? Pea ʻoku fakaʻofoʻofa, he ʻoku moʻui ai ʻa Tonga ia, pea langa fakalakalaka ʻa Tonga. Ka ko e ʻū meʻa ko ē ʻoku mahino Luseane ko e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa e talanoa ʻa Futa mo e ʻū fakatotolo naʻa mau fai ko ē. Kapau ʻe ako e tangata Tonga ki he vahevahe ʻene kiʻi maʻuʻanga moʻui ʻi muli, ʻoku ʻikai foki ke lahi ʻa e ʻū palopalema ia ʻū fakatotolo ʻoku ne tala mai, ʻoku ʻalu pē Tonga ia ki he taʻeʻaonga ʻosi ʻaupito, ʻa e faʻahinga ʻoku nau faingataʻaʻia he ʻaho ni, ʻikai ke lava totongi ʻenau feleti, ʻikai ke lava e hā, ʻikai ke lava, ʻikai ke lava ako e fānau, ʻosi pē ia he ʻave silini ki Tonga. Ē? ʻA ia ko ʻetau sio ko ē ki ai, ʻoku ʻi ai hono lelei, ka ʻoku mahuʻinga ai ko ē ke tau maʻu e mahuʻingamālie ʻo e ako, pe ko e mahino ki he moʻui e fonua ni. He te tau lava ʻave ʻetau kiʻi tokoni. Ka te tau toe lava tuku e meʻa lahi ko e ʻuhinga ko e moʻui ʻa ʻetau fāmili mo e meʻa. ʻA ia ko e foʻi fakapotupotu tatau ko ia, ʻoku te fakatokangaʻi kita Luseane he ngaahi feituʻu lahi e community Tonga ʻoku teʻeki pē ke lava. ʻOsi eni e foʻi taʻu eni ʻe 30 ki he 40 ʻetau nofo ʻi muli. Malavalava e ʻū fatongia fakakomiunitī ia ʻa e kakai Tonga. Malavalava e tokoni ia ki Tonga. Ko ʻene haʻu ia ki he moʻui fakatāutaha, pe ko e moʻui fakafāmili, palopalemaʻia ia. He ko e meʻa ē ʻoku ou tala mai, kapau te ke foaki ʻe koe ʻo fuʻu ʻova ki he tafaʻaki ko ē, kuo pau ke ke suffer koe, pau ke ʻi ai hono consequence, hono uesia ia. ʻA ia ko e ʻū fakakaukau pehē ʻoku tau sio ko ē ki ai, ʻikai ke ʻi ai ha kovi ko ʻetau ʻofa tautolu ʻi Tonga ko e ʻofa vale. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano kovi, ko hono kovi, ko e hanga ʻe heʻetau ngāue fakakomiunitī, ʻetau fua kavenga fakakomiunitī, mo ʻetau fua kavenga ki Tonga, ʻi heʻetau fai he ʻofa, ʻo uesia kitautolu mo ʻetau fānau mo hotau hako. Pea kuo ʻosi hoko, ē? Ka ko e ʻū meʻa pehē ʻoku mahuʻinga ko ē ke fai hano fakatokangaʻi ia, ē? Pea ʻoku ʻosi hoko, pea ʻoku toutou hoko Siu he ko e meʻa faingataʻa ia ki he Tonga, ke tala mai ʻoku ʻi ai e meʻa ʻa e fāmili ʻoku fai. Pea te pehē atu kita ē, oh, sorry, ʻoku ou kiʻi moʻua he weekend ni, pe ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha sēniti. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku lelei heʻetau nofo faka-Tonga mo e nofo fakafāmili he ʻe ʻi ai e mamahi mai kia kita mo ʻete kiʻi fāmili. He ʻoku ʻikai ke pehē mai ha taha ia ke ʻi ai haʻane meʻa pea tala mai ʻe koe te tau te kita ʻoku ʻikai ke te lava, ē? Ko e meʻa ia ʻoku faingataʻa heʻetau nofo fakafāmili. Pea lahi ko e ngaahi palopalema ko ena ʻoku talanoa mai. ʻAve atu leva ia ki he, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ki he tafaʻaki ko ē. ʻOku not balanced. ʻOku unbalanced ʻetau meʻa ko ē he ko ʻetau nofo ki heʻetau fatongia ki hotau fonua. Fāmili, ko e lotu, ē? Ngaahi fatongia kehekehe, taimi ni ia ko hono fakakaukau. How on earth are we managing this? Because there's so many wants ʻi heʻetau moʻui ʻatautolu ko eni muli ni he. Kuo pau ke tau tokoni ki heʻetau kiʻi fāmili. Kuo pau ke tau tokoni ki hotau siasi ʻoku mahuʻinga. But what happens ki he fāmili individual, ē? Mo ʻenau fanga kiʻi, mo ʻenau fānau. Mālō, Luseane, ko e tui ʻoku toe ʻeta miniti ʻe 3, ʻi heʻeku vakai ki he tā 9, ka ʻoku ou fie lava pē poini ʻe taha kae fakafoki atu ke toe fai ha tānaki mai pea ta fakatuku ai pē ʻetau polokalama ki he pongipongi ni. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou fakakaukau hake ki ai ko e talanoa eni ʻa Futa ʻi he talanoa ko ē ki heʻetau ō mai ki muli, ē, ʻoku ou manatuʻi ange pē ʻi he mafa ʻa pōtalanoa ko ē, ko ʻene pehē, pea naʻa ne lea ʻaki ʻi he community ʻi Senē mo Nuʻusila. ʻA ia ko ʻene pehē, ʻoku totonu ke tau ako mei he kau ʻĒsia. Ē? ʻA ia naʻa ne pehē leva, ko e kakai ʻĒsia, ʻoku nau maʻu e foʻi tōʻonga moʻui lalahi ʻe ua. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi matakali Uēsite ʻe niʻihi, pea mo e ngaahi matakali kehe. ʻOku e kakai ʻĒsia ʻoku nau mālohi ʻenau moʻui faka-communal, faka-community, pe ko e fakakāinga. Ē, mālohi ʻaupito. Pea ʻi he tā 9, pe ko e taimi tatau, toe mālohi ʻenau moʻui fakatāutaha. Ē? ʻA ia ko ʻene pehē, ko e kakai ʻoku pau pē ke nau langa ha faʻahinga meʻa, pe ko e faʻahinga pisinisi, pau pē ke nau fakafāmili, pau pē ke nau fakamatakali, pau pē ke nau faka-communal. Ka ʻi he toe taimi tatau, ʻoku nau toe tokanga ke ʻai ʻenau moʻui fakatāutaha, ke toe potupotu tatau pē mo ʻenau fetokoniʻaki mo ʻenau langa ngāue fakatokolahi. Pea ko ʻene pehē leva ko e meʻa ia ke tau ako mei ai, pea ne toe fakatātā ʻaki e kau Siu, ē? Kakai ʻoku nau nofo he moʻui fakakāinga, ka ʻoku nau toe nofo he moʻui fakatāutaha. ʻA ia ko ʻene pehē, ʻoku totonu ke tau fakaloloto ʻetau sio ki he ngaahi tōʻonga moʻui pehē ni, he ko e kakai ia ʻoku nau lava ʻo moʻui mo survive ʻi he faʻahinga ʻātakai faka-materialistic, pe ko e faka-capitalistic ʻo e society faka-Uēsite, ē? Ka te u fakafoki atu Luseane ke fai mai ha tānaki fakaʻosi, pea ta toki fakatuku ai pē ʻeta polokalama. Mālō. Mālō Siua. Kae kehe ko ʻetau talanoa he ʻaho ni foki ki he ngaahi uesia ʻi heʻetau fehikitaki holo mei Tonga ki he Pasifiki ki muli ni. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻoku talanoa he ʻaho ni, e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne uesia ʻa kitautolu ko ē ʻoku tau nofo ʻi muli ni. And at the end of the day, mahalo te tau foki pē ki hotau tupuʻanga, mo e ngaahi fāmili naʻa te tupu hake ai, mo e ngaahi meʻa ko ē te ne hanga influence kita ʻi heʻete ngaahi decisions mo ʻete ngaahi fakakaukau ko ē ʻete nofo ʻi muli ni. He ʻoku ʻikai ke mamaʻo e meʻa ko ia. Neongo ʻetau talanoa ki he hā mo e hā mo e hā, ka kapau naʻa tau tupu atu ha fāmili ko e foʻi meʻa pē mālohi, māʻolunga taha, ko e tokoniʻi e siasi mo e tokoniʻi e fāmili. That's what you do. Ē? Kapau naʻa ke tupu atu ha fāmili ʻoku nau nofo pē nautolu ʻo look after themselves, mahuʻinga, ē? Ke nautolu, ke nau fai, ʻuluaki ʻai ʻe nautolu ʻenau moʻui ke lelei, pea toki kapau ʻi ai ha meʻa ʻe toe, pea toki tokoni atu ki hē. So, mahalo ko e meʻa ko ē te tau sio ki he ngaahi anga kehekehe ko tautolu ʻi muli ni. Totally, I think a lot of it depends, mahalo ko e pēseti ʻe 80, depends ʻi hoto environmental upbringing, mo e fāmili naʻa te tupu hake ai. Pea neongo kapau fepaki ia mo e community, mo e hā, ka ko e ʻatonga pē te, he ʻoku te manatuʻi pē pē mata. Meʻa foki naʻe tupu hake pē he fāmili ʻoku nau pehē pē nautolu, ē? ʻOku pehē pē ʻa Luseane naʻe tupu hake pē naʻe pehē pē ia. So at the end of the day, ʻe ʻi ai e ngaahi meʻa te ne uesia kita, ka ko hoto environment, mo hoto upbringing, ko e meʻa pē mahalo te ne hanga ʻo influence lahi taha ʻetau moʻui, mo ʻetau meʻa ʻoku fai ʻi muli ni. And at the end of the day, we can't all be the same. ʻE kehekehe pē ʻetau sio, he ʻikai ke sio ʻetau ia ki he moʻui ʻa hai pea u pehē, siʻi ko e tōtō atu ē, I want to be like that. Pe te te sio ki he moʻui ko ē pea te pehē, siʻi meʻa taʻeʻole moʻoni ko e faʻahinga nofo ia ʻa hai mo hai mo hai. Tau kehekehe ko e human being tautolu, he ʻikai ke tau tatau. Pea neongo ʻa e ʻasi mai e tā fakatātā lelei ʻa e kau ʻĒsia mo e kau Siu, te tau kei Tonga pē tautolu, he ko e Tonga tautolu. In our blood, at the end of the day. Kae kehe, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai he ʻaho ni. ʻOfa lahi atu. Pea ʻofa ke mou maʻu ha weekend fiefia, pea mou look after yourselves, ke mou moʻui lelei. Mālō. Mālō ʻaupito Luseane, pea ʻoku ou ʻoatu pē mo e fakamālō, kau fakataha mo Luseane, fakamālō kiate kimoutolu, fakamālō kia Luseane ʻi he teuteu mai ʻetau kaveinga mo ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, pea ʻoku ou fakamālō kiate kimoutolu mou meʻa mai, pea te mou meʻa mai ki he polokalama ni. Mahalo Luseane, ko ʻeta kaveinga ko eni, ʻoku ou fakakaukau hake ki he ngaahi meʻa ʻoku teʻeki ai ke ta talanoa ki ai, mahalo te ta hoko atu ki he konga tolu ke fakamaʻa, he ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi, ʻAupito, ʻaupito. Tukutuku lau meʻa mo e ngaahi ngāue, ta talanoa mai ki he ngaahi palopalema mo e ngaahi vaivaiʻanga, ka ʻoku lahi mo ʻetau ngaahi mālohinga ʻi heʻetau ō mai ki muli mo ʻetau nofo ʻi muli. Mo ʻetau feliuliuʻaki foʻou ʻe tautolu ʻetau ngaahi nofo ʻi muli ni, ē? ʻIo, ē. ʻOku kehe ʻaupito ia mei Tonga. ʻIo, ē. Ngaahi fokotuʻutuʻu foʻou ia ʻa e kau Tonga pē ʻi muli. ʻI muli ni, ē? Pea hangē ko ʻetau kau sipoti, ʻa e ko e foʻi tafaʻaki ʻe taha mahuʻinga ʻeta talanoa ki ai, ē? Kae kehe, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa, ka te ma tatau atu ai ka tau toki vakai tuki hotau efe. ʻOfa lahi atu. Ei, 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 lave matafoe. Ei, ei, ei. Ei! Ei!